Capitulum SEXTUM VIA LATINA In Italia multa et magnae viae sunt. Via Appia, via Latina, via Flaminia, via Aurelia, via Emilia. Via Appia est inter Roma et Prundisium, via Latina inter Roma et Capua, via Flaminia inter Roma et Ariminum, via Aurelia, Inter Roman et Genuan. Via Emilia inter Ariminum et Placentia. Brundisium, Capua, Ariminum, Genua, Placentia, Ostia, magna oppida sunt. Ubi est Ostia? Ostia est prope Roma. Tusculum coque prope Roma est. Brundisium non est prope Roma, sed procula Roma. Via Appia longa est, via Latina non tam longa est quam via Appia. Quam longa est via Flaminia? Neque ea tam longa est quam via Appia. Tiberis fluius non tam longus est quam fluius padus. Circum oppida muri sunt. Circum Romam est murus anticus. In muro Romano duodicim portae sunt. Porta prima Romana es porta capena. Circum oppidum Tusculum murus non tam longus est quam circum Romam. Villa Iuli es prope Tusculum. Ab oppido Tusculo ad villam Iuli non longa via est. Ecce Iulius et quatuor servi in via. Iulius ab oppido ad villam suam it. Dominus et servi ab oppido ad villa eunt dominus in lectica est. Duo servi lecticam cum domino portant. Servi qui lecticam portant sunt ursus et davus. Julius non in via ambulat. Servi eum portant. Surus et Leander ambulant. Surus sacum portat, et Leander quoque sacum portat. Surus et Leander duo saccos in numeris portant. Sacci, quos surus et Leander portant magni sunt. Sed saccus quem surus portat non tam magnus est quam saccus Leandri. Quattuor servi dominum et duo saccos ab oppido ad villam vehunt. Julius in lectica est inter ursum et avum. Ursus Est ante Iulium, Tavus post eum est. Syrus et Leander non ante lecticam, sed post lecticam ambulant. Venitne Iulius a villa? Non a villa venit. Unde venit Iulius? A Boppido venit. Quo it Iulius? At villam it. Post eum tusculenst. Ante eum est villa. Iulius solus non est, nam quattuor servi apud eum sunt. Medus non est apud dominum, na is dominum iratum timet. Medus est malus servus, qui numos domini in saculo suo abet. Dominus servos malos baculo verberat, itaque servi mali dominum et baculum eius timent davus autem bonus servus est, neque is medo amat. Davus amicus medi non est, nam servus bonus et servus malus non amici, sed inimici sunt. Medus est inimicus davi, ursus autem amicus davi est. Medus sapest a domino suo. Est in oppido tusculo? Medus tusculi non est. Neque Roma est Medus, sed in via Latina inter Romam et Tusculum. Unde venit Medus? Tusculo venit. Neque is at villam Iulii it. Quo it Medus? Romam it. Tusculum posteum est. Anteo est Roma. Medus via Latina Tusculo Roma ambulat. Et iam Cornelius amicus Iuli in via Latina est inter Roma et Tusculum. Unde venit Cornelius? Is non Tusculo, sed Roma venit. Quo it? Cornelius non Roma, sed Tusculum it. Roma posteum, anteum Tusculum est. Cornelius in equo est. Equus, qui Cornelium vehit, pulcher est. Julius et Cornelius ad villa sua seunt. Villa ubi Julius habitat prope Tusculum est. Ubi habitat Cornelius? Is Tusculi habitat. Iam Julius prope villam suast. Servi qui lecticam portant fessi sunt. Dominus autem fessus non est, nam is non ambulat. Iulius ab urso et tauo portatur, itaque is fessus non est. Fessi sunt Sirius et Leander, nam i duos magnos saccos sumeris portant, neque vacui sunt sacci. Sacci qui assyret Leandro portantur, magni sunt, sed saccus quem Sirius portat, non tam magnus est quam saccus qui a Leandro portatur. Ita quae Cyrus non tam fessus est quam Leander. Cornelius non est fessus, nam is equo vehitur. Iulius lectica vehitur. Servui ambulant. Domini vehuntur. Medus ambulat, nam is servus est, neque ecum apet. Iulius propevillam sua est. Medus autem, qui dominui ratum timet, proculavi la Iuli abest. Dominus a servo malo timetur. Medus prope Romam est. Iam Romania beovidentur, et porta capena. Isqui via Latina venit per portam capenam Roma intrat. Cur Roma mit, Medus? Roma mit, quia Lydia Romae habitat. Nam Lydia amica eus est medus lydian amat, et ab ea amatur. Medus romam mocatur ab amica sua, quae femina est pulcra et proba. Itaque is fessus non est, et laetus cantat. Non via long est rom ub amica bitat mea pulcra. Sedit quod medus cantata lydia non auditur, Iam Iulius in villa est, et aba Emilia liberisque laetis salutatur. Cornelius Tusculii est. Medus autem Roma est, ante ostium Lydiae. Medus ostium pulsat. Lydia imperat. Intra! Medus per ostium intrat, et amicam suam salutat. Salve, mea Lydia! Ecce amicus tuus qui solus Roman a te venit. Lydia verbis medi deelectatur, eunque salutat. O amice, salve! Ubi est dominus tuus? Iulius in vila est apud servos suos, neque isiam meus dominus est. Verba medi a Lydia laeta audiuntur.